Tab tseem ntxov tuaj cog lub xya tsis tau tas. Tav su wb rov tuaj mus cog seb ib pliag tsaus ntuj saib puas tas. Ze xwb ces nyeej taw, nyeej taw thiab. Ntuj los nag ces, ntuj los nag tau ob hnub no, hnub no nyuam qhuav tu, nyuam qhuav tu, nyuam qhuav tshav ntuj, tshav ntuj kub kawg. Los nag ces los nag, nag tu kiag ces tshav kub kub. Nag tu twg ces tshav kub hauv ntawd mas kub mob tiag tiag. Yog thaum los nag ces los nag tiag tiag tsis tu li, los loj tag npaum thiab. Txoj kev no ces kuj yog txoj kev mus, kev mus ntawm liaj, kev mus ntawm liaj, yuav cog yas ntawm liaj tod, cog ntawm ntug liaj thiab. Tuaj nqa peb rooj ntxiab laus, ib pliag yuav mus cuab nas ua si seb puas mag nas kauv nas tsuag tej, nas ntsooj tej. Tam no kuj yog 3 moos tawm, tshav kub thaum ces 3 moos, 2 moos tawm 3 moos mam li tuaj cog yas tshav kub thaum. Cov yas tsub loj los tsub hlais, hlais ib xyoos no, yuav luag hlais ib xyoos no. Cov las loj tiag tiag li, lawv tsis muaj yas hlais, yus nyuam qhuav pib cog thaum twg yus thiaj tau hlais yam lawv. Tshav ntuj no mas neeg mas sib tw mus kaw ntoo zaws, cav mas quaj zaws rau tom no. Kuj txog liaj, daim liaj ces yog daim no, cog yas ces puag tim lub pob zeb loj los sab tod, cov hav zoov los sab tod. Ntuj los nag hnub no ces hav liaj ces nyuam ntxuab xiab, zoo tso nyuj twm los noj kawg tab sis mas tseem cog yas ces tsis tau, cov nyuj twm los tau xov los kab ces tsis tau cab los. Xyoo no kuv tuaj txog ntua ntawm tej yas, cog yas no, cov qhov yas no pob zeb ntau dhau. Nej teb chaws puas pob zeb, peb teb chaws mas pob zeb ntau tiag tiag li. Tej qub, tej qub ces cog cov xaws npaub. Pob zeb, pob zeb ces khawb qhov rau rau no li. Nram no ces kawg kwj ha ntws puag pem no los. Mus no puag nram liaj tus fais nyob puag nram no. Fais nyob nram no. ຕ້ອງລະນອນລໍເກີຮະ. ເຊຍັງອະໂປ ພົນດາ ເລຍພົນດາ ເອເປຍ ຢວຈົງໂຕ ເຢກູ ຢວໂມຈວນນາ ງາຢວນເຊຍຈະຈົວໂປ ເປຍຢາຈົງເປນາ ເຊປອມອນນາ ເທນາ ປອມມານາ ຈະຢາງອີຈີຢາ ຢວຈົງໂຕ ປະມານ 3 ໂມງ 4 ໂມງເທື່ອ ອັນນີ້ໂມງ ຈົວເຊຕະກີໂຕໂຊເຕປອມມາ. ຕະເກີຂໍຢາງປູປູເປ ເຕກູເຈ ຟາຟາປະເດີ ລະປະເດີ ຫໍປູເຈ ຫໍປູເຈເລີຍເຮັດ. ກູຈອຢານໍປຸນດາຕາ ຊົວຢານໍ ປູປູໂຊລາປູໂຊ ເຕຊົວລາຕາພາສາຕານໍ. ກໍຈອງຕູ້ລະ ປະມານ 7 ໂມງ 7 ໂມງເດີ ຈະຢາງເກີດຢາງ 7 ໂມງນະ ກໍຢາງບາໂມ ຈົວຕ້ອງເສຍ ເຊຕະກີເຮັດປະມານຈະ ຈົວເຮັດຕະກີປະມານຈະ ຈອງເສຍຈະນໍ. ກູຈິນເຕົາເລີຍ ຊາຢູ່ ຈິໂຕຕົງ ຊາຢູ່ຕົງເດີ ເຮັດຊຶ ເຮັດຈັ່ງໂຕເຊປະມານ ຈະມາຢູ່ເວີຍກໍເປັນເຊ ເຮັດໃສ່ ໂຕເຈ ຈິນເຕົາກາງກາ ເຊເຕີເທ ໂຕຢູ່ເຕເອົາ ຕ້ອງການໃຊ້ເຮີ ຕ້ອງບວກຄືເຮີ ໄດ້ຕ້ອງຢູ່ໂຕຕ້ອງບວກຄືເຕີ ໂຕ ຈະຈົງນ້ອຍ ຈະຈົງນ້ອຍ ຕະກີເຊ ບົວມາລິຈາ ຕະເວໄຊໝູໄຊ ຕະກີ ເຊປະມານນະ ເຊຈົວມອນນໍ ເຊຕະກີປະມານ ນະມອນນໍ ລູກຈົວນາ ຕະກີຈົວມາຊື່ໆ ຕະກີລູກຈົວນາ ກະຈຳດູລະນາ ເຊມາລູກຈົວນານະ ນະນະ ກໍເຕັ້ນມາ ເຕັ້ນມາຊື່ໆເລີຍ. ໂອ້ ໂອ້ ອັນນີ້ເຍົາຕູ ຕົວ ທໍເຊີເນາະ. ອັນນີ້ເຍົາຕູທໍເຊີເນາະ ຕົວນົງ ຈະນົງດາເດ້ເນາະ ຊິໄດ້ມາໃຊ້ດູໜ້າແທ້ ສອນນົງດາລໍ ຊິດາ ສອນເກີດດາລໍເຕເດ້ ເກີດເຕນົງກູ ດາເດ້ຈົງເກີດເທ ເກີດງາກະສູ ເກີດກູ ຕົວ ຕົວ ຕົວເດ້ ໃຊ່ເຊ ເອົາມາເຕີມຕົວອີກສອງ ມາຈີ ຄືຫາແມ່ໄອ ກູ ອີຫຼັງ ຕ້ອງເຈັບ ກູເຕະຫົວຫາ ເຕະຫົວຫາໄປໜ້ອຍ ຕະກີເຊ ມາຈາກ ມາຕູລະນາເຈ ມາເຈຈູ ຊົວ ຂໍນະຮອງດຸງຈົວ ດຸງຈົວຮະ. ໂອ້ ສິຫົວເກີດເລີຍ. Ces ib leeg ces kuj yuav txoov ntuj ces kuj lam lam tuaj tej no. Hav xyoob loj kawg nkaus na, hav xyoob los loj, hav xyoob loj, hav ntoo los loj li. Tag plaws hav zoov no, fab kawg li. Puas muaj nas, tuaj seb puas muaj nas li cas. Tso txiv dab tsi saum no. Rub los nej saib yog, txiv dab tsi. Txiv dab tsi nas puas loj. Yog paub tias txiv dab tsi no, kuj tsis paub thiab yog txiv dab tsi. Nas loj tsis loj. Kuj tsis tau siav thiab, nyuam qhuav pib xwb. Tuaj cuab ib rooj pem hauv paus ntoo pem no, seb tag kis saib puas mag li cas. Cuab pem hauv paus ntoo no, tag kis saib puas mag li cas. Saib seb, seb puas do li cas. Cuab tej no seb, cuab ib rooj no, seb tag kis saib puas mag li cas. Ib leeg ces tsis muaj tus tsom cuab, tsis muaj tus cuab ces tsis muaj tus tsom rau nej saib na. Kuv cuab li no na cov kwv tij, cuab yuav tsaus ntuj thiab. Kuv cuab lawm ob peb rooj cuab li no xwb. Tag kis seb puas mag li cas. Tsaus ntuj kawg li os no. Tag kis seb puas mag li cas. Kuv cuab yuav tas thiab. Cuab li no. Dhau no ces yog kwj ha, dhau no kwj ha. Kuv cuab yuav tas thiab, tsho npaum no rooj, tsho peb rooj no xwb, tsho peb rooj no xwb. Kuv yuav cuab pais no pem. Kuv tsaus ntuj kiag na, kuv tsaus ntuj kiag, kuv cuab tas, kuv yuav rov qab mus. Tag kis hais tuaj saib seb puas mag li cas. Tuaj saib seb puas mag li cas. Rooj no tsis muaj tus pas hlau lawm, kuj tsis laib cuab. Rov nqa mus tsev, mus tsev. Tag kis mas los tuaj saib seb puas mag li cas. Kuj yuav tsaus ntuj, nyob hav zoov no ces kuj tsaus zis tsuag na. Kuj tsaus zis tsuag lawm. Hav zoov kuj tsaus zis tsuag lawm. Xav tias nqis no hauv mus tsev na, thiaj los saib mus ntxhab tiag tiag, ntxhab tiag tiag, xyov yuav nqis no hauv los xyov yuav rov qub qab li lauj. Ntxhab dhau lawm, deb dhau ces lam ua teg nqis no hauv, no hauv ces ntxhab tiag tiag thiab no hauv. Yog tsis muaj xyoob ces pom nqis pom laib. Tsis muaj xyoob tuav mas ntshe tsis kam nqis li. Ntxhab tiag tiag no, ntsees ntsees. Ua yog peb no ces tseem phem li, yeej lav ncaj lawm li. Tuaj kom mus tau no, yog cov laus ces phem no ces ntshe tej zaum yuav tsis nqis lawm, tej zaum yuav cov qub qab. Cov hluas ces kuv tseem yog mus tau, mus tau ces yog mus li, yog nqis li. Phem tiag tiag. Ntxhab tiag tiag, no puag saud ntxhab tiag tiag. Li teb chaws ciaj, teb chaws Toob Hav no ces ntxhab tiag tiag. Nqis los poob tham hauv kwj deg no lawm. Chaw phem tiag tiag, nqis puag saud no los, nqis los poob tham hauv kwj deg no. Kuj yuav npaj mus tsev thiab. Kuj muaj ntses kawg thiab, ntses ces yaj zaws thiab hauv no xwb na. Ntses tsaus ntuj ces ntses tsaus los tsis pom ntses yaj rau hauv, nej pom lawm. Kuj muaj ntses kawg, ib co ntses ntxim ntxim qab hauv cov dej es toj siab, dej hav zoov no tib co ntses ntxim ntxim qab. Zoo zoo, nej puas pom? Seb nej puas pom. Tsaus ntuj tsis pom ntses yaj. Tsaus ntuj tsis pom ntses yaj. Nqis los mus tsev txog dej no lawm, kuj yuav mus txog nram fawm thiab. No tsev, kuv twb mus tsev tas, tej zaum ntshe tshuav tib neeg na. Tib neeg nyob liaj nyob teb, nyob hav zoov no ces nyob tau kaj siab tiag tiag. Kaj siab mas kaj siab lug, nyob hav zoov, nyob toj siab no na. Ho thaum nyuaj siab mas hauj yug, tseem nyuaj siab tshaj thiab. Ho thaum kaj siab mas kaj siab heev, nyuaj siab ces tuaj ncig roob hav li no xwb na. Thaum twg nyuaj siab thaum ces mob hlwb thaum ces tuaj ncig roob hav, cuab ntxiab, cuab nas, tua noog tua nas ua si kom txhob nyuaj siab xwb. Nyob toj siab no ces tsis rov qab mus dab tsi. Kuj los txog ntua ntawm faim no lawm, no ces ntawm ncauj faim, lub dej ncauj faim na, lub dej ncauj faim tso mus rau nram liaj no ces tsis tau muaj nyiaj ces tsis tau pua xi mas, tsuas au ciav keeb noog los ua ciav xwb na. Toj siab no ces tsis zoo li tej nram nroog li, chaw tiaj tus, roob hav pob zeb no. Kuj tsaus ntuj kuj los mus tsev, kuj tshuav peb tso ces lawv tias los nqa lawv twb sib thaim los, ces kuv kuj mus ua ntej, mus tsev ua ntej, mam rov qab los. Tshuav kuv tus kwv thiab kuv tij laug thiab kuv niam tij lawm, lawv mam li lawv qab, kuv ມ່ວນແທ້ ຈົມລູກເດ້ ມົງປະອົງປະນໍຈິງ ຊົມດູຄື ເປັດຕົງຫາວເນາະ.